Медицинон ӕрвонггӕнӕнтӕ фӕстӕмӕ байгом кӕнын ӕмӕ сын сӕ куыстмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Ахӕм курдиат балӕвӕрдтой Паддзахадон Думӕмӕ Астраханы областы депутаттӕ. Ӕрвонггӕнӕн кӕддӕр уыд Цӕгат Ирыстоны дӕр, фӕлӕ сӕ Мидхъуыддӕгты министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ сӕхгӕдтой. Нозтыл фыдахуыр адӕмы ласынц наркодиспансермӕ. Фыднозт чи кӕны, уыдонӕн та байгом кодтой сӕрмагонд хайад. Бирӕтӕ рынчындонмӕ дӕр бахауынц. Ахӕм сыхӕгты уындӕй иннӕ пациенттӕ фырцинӕй ахай нӕ аскъуынынц. Нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕгмӕ ма бакӕсут. Ацы бӕстыхай раздӕр уыд ӕрвонггӕнӕн. Хуыздӕр ӕххуысмӕ расыг адӕм ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ кастысты. Уымӕй уӕлдай ма ӕнӕбары фӕкастӕн агуырдтой ӕхца сӕхи дзыппӕй. Ӕрвонггӕнӕн ӕрыхгӕдтой. Раздӕр пъӕлицӕйы кусӕг генерал-майор Сихъоты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ пайдайаг нӕ уыд. Хъӕугӕ медицинон ӕххуыс нӕ, фӕлӕ ма йӕ къӕхтыл чи нӕ лӕууы, уый-иу агъуысты скуысси кодтой, дарддӕр ӕм кӕсӕг дӕр нал уыд. Йӕ ахсӕны уаг, йӕ гуыбыны уаг, йӕ давлени, йӕ сӕры зонд хъуамӕ ӕркӕной ахӕм процедурӕтӕй, скӕной ӕмӕ лӕг йӕхи куыд ӕрӕмбара. Махмӕ та раздӕр куыд уыди, ӕрбаластой дӕ ӕмӕ хъӕр кӕныс, уый кӕныс, бандоныл дӕ бабастой, хуыссӕныл дӕ бабастой, уым райсоммӕ фӕдӕ, бӕлвырд, 12-15 сахаты вытрезвители куы фӕуай, уӕд дӕхимӕ бӕлвырд ӕрцӕудзынӕ иу гыццыл. Ныртӕккӕ нозтыл фыдахуыр чи фӕци, уыдон ӕрбаласынц республикон наркодиспансермӕ. Йӕ сӕйраг дохтыр куыд зӕгъы, афтӕмӕй медицинон уагдон алцӕмӕй дӕр ифтонг у. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕртӕмӕймӕ баххуыс кодтой 10 200 адӕймагӕн. Дохтыр сын уыдон нӕ рафыссы, афтӕмӕй сӕ принимат кӕнынц ӕмӕ уыдонӕн у ацы больницӕ конд специально, стӕй йӕ къӕхтыл чи нал лӕууы ӕмӕ хаугӕ чи кӕны, фыднизтӕ чи бакодта, уынгты чи кӕны ӕмӕ Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады фӕнд кӕнынц боныгон дзӕбӕхгӕнӕн стационар дӕр хъӕугӕ гӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Уырдӕм дӕр бануазыны фӕстӕ кӕцыдӕртӕ сӕ фӕндаг акӕнынц. На сегодняшний день Нозтыл фыдахуыр адӕм ӕрвитынц клиникон рынчындӕттӕм, терапияйы хайадмӕ. Бынтон ӕвзӕр уавӕры куы уой, уӕд та реанимацимӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй адӕм фыднозт ма кӕной. Нӕ бон цы уа, уый кӕндзыстӕм мах дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады ӕмбарын кӕнынц, расыг адӕмы, дам, пъӕлицӕмӕ нал ласӕм. Уынджы йӕ къӕхтыл чи нӕ лӕууы, ахӕмы куы ссарынц, уӕд ын тагъд ӕххуысы машинӕмӕ фӕдзурынц. Цалынмӕ уыдон цӕуынц, уӕдмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уый дӕр фӕзминаг хъуыддаг нӕу. В ходе административной реформы системы министерства... Мидхъуыддӕгты министрады реформӕмӕ гӕсгӕ медицинон ӕрвонгӕнӕнтӕ сӕхгӕдтой, фӕлӕ хъуыддаг дзырддаг у, бирӕвӕрсыгон. Хъуамӕ йӕм ӕркӕсой куыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад, афтӕ мах дӕр. Цалынмӕ профилон хайӕдты уынаффӕтӕ хӕссынц, уӕдмӕ та уал нозтджын адӕмӕн сӕ тъӕпп хуымӕтӕг рынчындӕттӕм фӕцӕуы. Расыгимӕ абухын та цы йӕ ӕмбӕхсӕм, нӕдӕр дохтырты фӕнды, нӕдӕр йе нӕниздзинад чи фидар кӕны, уыдоны. Гогаты Марат, Джиоты Николас, Габуаты Артур, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.